Reality. It traps us in a monotonous, deadening cycle. Engulfs our dreams and desires with innumerable obstacles that are laced with cruel irony. We try to shadow these inescapable truths with such lies as cinema, use it as a shield of escape, a coating to shelter us from the ceaseless hardships thrown in our paths. Certain films can attempt to absorb our negative energy in the hope that perhaps they can keep our darkest emotions at bay. But unfortunately, flickering light can only pacify our demons for so long. And human reality will eventually rear its ugly head, far more horrific than any film can attempt to portray. Confío en que cuando el mundo se termine, pueda dar un suspiro de alivio.
Ya veo que están dormidos, cabrones, pendejos. ¡Están dormidos! Así los tiene ese pinche gobierno. Con las pinches telenovelas. Con el pinche fútbol. ¡Abran los ojos, pendejos! Para mí la muerte es una esperanza, una gran esperanza. Es un consuelo, la idea de que voy a morir. Creo que en general no merezco ni castigos ni premios. Y no creo ser importante por una divinidad, si es que hay una divinidad, lo cual es dudoso también, pero en todo caso, si hay una divinidad, estoy seguro de que yo soy perfectamente invisible.
Desde clase de dolor, me he chutado en la fragancia.